Vse so vas že vprašali, ampak eno vprašanje pa nisem nikjer zasledil. Vemo, kaj ste dali slovenskemu rokometu, vemo, kaj ste dali našim fantom, tudi vodstvo rokometne zveze. Kaj ste se vi naučili, kaj ste vi dobili od Slovenije? Prvo da vam kažem jednu stvar. Vi ste zlata narod i zaslužujete ovakve momke. Kažu ljudi, trenira ih Crnogorac pa samo igra i zadnjih 10 minuta. Hvala vam što me bodrite, hvala vam što me volite, volite ove momke i da Bog da iduće godine se vratili sa zlatom iz Hrvatske. Hvala vam puno.